ist, dass Gott vergisst uns nie. est que le Seigneur ne nous oublie jamais. Und nimmt uns überall, wo wir sind, Il nous prend partout là où nous sommes und manifestiert seine Macht in unser Leben. et manifeste sa puissance dans nos vies. Mein zweites Zeugnis ist wegen meiner Schwester, meine Tochter, die Sarah. Et mon deuxième témoignage est à propos de ma fille Sarah. Amen. Amen. Es ist ein großer Segen, dass C'est une grande bénédiction qu'elle soit là. sie kommt aus Toulouse. Elle vient de Toulouse. Wir haben 2 Tage lang versucht, ihr ein Ticket zu finden, damit sie hier kommt. Nous avons passé 2 jours à chercher un ticket pour qu'elle vienne avec nous, pour qu'elle vienne ici, et c'était difficile. Mit Mama Emi haben wir Zugverbindungen gesucht, Busse, Züge, Flugzeuge, alles war so schwierig. Nous avons cherché des combinaisons avec maman Aimée, des bus, des avions, c'était vraiment compliqué. 24 Stunden Reisemöglichkeit mit 900 €, also alles war durcheinander, keine Verbindung. Tout était dessus-dessous, 24 heures d'euros pour 900 €, c'était vraiment embrouillé. Und irgendwann haben wir ein passendes Ticket gefunden nach 2 Tagen. Et après 2 jours, nous avons trouvé un ticket adéquat pour elle. Und sie ist gekommen. Et elle est venue. Und ich denke, dieses Seminar, sie kann sagen, viele werden das sagen, aber sie kann sagen, dieses Programm war für sie. Elle peut l'attester que ce programme était pour elle. Je crois que plusieurs personnes peuvent aussi l'attester que ce programme était pour elle. Du kannst sagen, dass dieses Programm für dich war, aber sie wird sagen, das war für sie. Vous pouvez dire que ce programme était pour vous, mais elle peut dire que ce programme était pour elle. Also Gott tut seine Sache mit großer Wunder. Alors le Seigneur fait des choses vraiment avec de grandes merveilles. Vielleicht sage ich das so, weil ich einen Teil von ihren Zeugnissen kenne. Peut-être je le dis parce que j'ai écouté une partie de son témoignage. Aber sie kommt von sehr weit. Mais elle vient de loin. Sie kommt von sehr weit. Elle vient de loin. Und sie ist den Ausdruck von der Güte des Herrn. Elle est la manifestation de la grâce de Dieu. Amen. Amen. Gott ist gut. Dieu est bon. Wir klatschen den Herrn für dein Leben. Nous bénissons le Seigneur pour ta vie. Wir sagen schön, dass du da bist. Nous célébrons le Seigneur parce que tu es là. Que le Seigneur te bénisse. Amen. Tu dis quelques mots. Oui. Voilà. Bon, vous me connaissez pas encore, mais bon, je pense que ça va pas tarder, hein? Ihr kennt mich noch nicht, aber ich gehe davon aus, das wird nicht weiter dauern. Effectivement, je suis une violente. Je n'ai pas peur de prendre la parole. Das stimmt, ich traue mich, ich habe keine Angst, das Wort zu ergreifen. D'une certaine manière, j'ai peur, mais Ja, d'une certaine manière, j'ai peur, mais au vu de comment vous m'avez accueilli, je ne peux pas me sentir étrangère. ja, ich bin schon manchmal ängstlich, aber so wie ihr mich aufgenommen habt, ich fühle mich nicht als fremde Person. Je vais faire un je vais essayer, témoignage. Ich werde versuchen, euch einen sehr kurzen Teil von meinem Zeugnis zu geben. La famille, pour moi, ça ne représentait absolument rien du tout. Die Familie für mich hatte keine Bedeutung. Je suis issue d'une famille brisée. Ich komme aus einer zerbrochenen Familie. Et même quand on essayait de me considérer comme un membre de la famille, Und auch wenn ich manchmal als Teil der Familie betrachtet wurde, j'étais à chaque fois déçue au final. ich war am Ende des Tages immer wieder enttäuscht. L'histoire a commencé quand j'ai rencontré Pasteur Aimé, Pasteur Augustin, aux Antilles, en Guadeloupe, chez moi. Die Geschichte hat angefangen, als ich Pastor Aimé und Pastor Auguste bei mir zu Hause in Guadeloupe getroffen habe. À la base, je n'étais pas censée rentrer en Guadeloupe. Vorher musste ich nicht zurückkehren nach Guadeloupe. Mais au vu de ma santé, j'étais obligée de rentrer chez mes parents. Aber aufgrund von meinem gesundheitlichen Zustand musste ich zu meinen Eltern zurückkehren. Et ça tombait pile poil au moment où il y a eu le séminaire des couples et des célibataires avec
Pasteur Aimé, Pasteur Augustin. Und das war genau in dem Moment, wo mit Pastor Aimé und Pastor Augustin in Guadeloupe ein Seminar für Ehepaare und für ledige Personen stattgefunden hat. Il faut savoir qu'à ce moment, je traversais des turbulences dans mon mariage. Während dieser Zeit hatte ich Turbulenzen in meiner Ehe. Et j'étais vraiment au plus bas, j'avais plus d'espoir. Ich war sehr niedrig und ich hatte keine Hoffnung mehr. Quand j'ai passé ce séminaire, Nach diesem Seminar, il faut savoir que peu de temps durant le séminaire, also nur kurze Zeit nach Beginn von dem Seminar, mes parents et moi, nous sommes allés à la rivière. bin ich mit meinen Eltern zum Fluss gegangen. Malheureusement, il pleuvait énormément. Und komischerweise, es gab riesige Regen. Also, Et on n'a pas fait attention à ça. und das hat uns aber nicht gekümmert, dass es sehr stark geregnet hatte. Et en une seconde, la rivière a commencé à descendre très très fort. Und von einer Sekunde auf die andere war der Fluss sehr, sehr schnell. Pendant que mes parents et moi, on était dans l'eau. Meine Eltern und ich, wir waren ins Wasser. Moi, je voyais notre sac avec nos clés, nos téléphones, tout ça en train de partir. Ich sah unsere Tasche mit Telefone und Hausschlüssel, alles war im Fluss beim Wegrutschen. Et par la foi, je sais pas pourquoi, mes pieds ont commencé à marcher pour aller tendre vers le sac en question. Durch Glauben, ich weiß nicht warum, meine Füße haben angefangen sich zu bewegen und meine Hand habe ich gestreckt in Richtung Tasche. Une seule pensée m'a traversée. Eine einzige Gedanken hatte ich dabei. Seigneur, ne permets pas que je me noie. Herr, erlaub nicht, dass ich dann unter Wasser gehe. J'ai réussi à traverser par la grâce de Dieu. Ich konnte durch Gnade Gottes überqueren. Malheureusement, de l'autre côté de la rivière, ma mère a eu peur que je me noie, donc elle a essayé de me rattraper juste après, en suivant. Unglücklicherweise hat meine Mutter von der anderen Seite Angst gehabt, dass ich dann unter Wasser gehen werde, und sie hat versucht, zu mir zu kommen. Et la rivière l'a balayée. Und sie wurde durch den Fluss weggerutscht. Je voyais mon seul pilier sur cette terre Ich sah meine einzige Säule auf dieser Erde partir, weggehen. sachant que peu de temps avant, Mit der Gewissheit, dass sehr kurze Zeit davor, dans cette même rivière, genau in diesem selben Fluss, 4 personnes emportées ont perdu la vie. 4 Leute waren verschwunden. Et j'étais comme paniquée. Und ich war in Panik. Dans sa pensée, elle disait à Dieu, In ihren Gedanken sagte sie Gott, Père, permets simplement que je puisse me pousser vers la rive. erlaub nur, dass ich mich dann bis zur Kante von dem Fluss dann reinkommen kann. Elle m'a expliqué qu'à ce moment donné, Sie hat mir erklärt, dass in dem Moment elle s'est même pas rendue compte qu'elle partait dans la rivière. hatte sie nicht mal festgestellt, dass sie in Richtung Fluss war. Elle a juste senti une main la pousser littéralement sur la rive. Sie hat einfach gespürt, wie eine Hand sie bis am Rande des Flusses so geschoben hat. Et moi, en tant que fille Und ich als Tochter, qui voit sa mère se noyer, die dabei war, ihre Sachant- Mutter zu sehen, wie sie ins Wasser runterging, sachant qu'elle ne sait pas nager,
mit der Gewissheit, meine Mutter kann nicht schwimmen. Même à mon âge, j'ai pleuré toutes les larmes de mon corps. Ich habe alle Tränen meiner Körper dann rausgeweint. J'étais comme paniquée. Ich war unter Panik. Je suis devenue comme une petite fille. Ich war so wie ein kleines Mädchen geworden. Grâce à Dieu, elle a pu sortir de la rivière. Mit Gottes Gnade konnte sie aus dem Fluss rauskommen. Et mon beau-père qui était de l'autre côté de la rive, Und mein Stiefvater, mein Schwiegervater, der dann auf die andere Seite des Flusses war, Dieu a permis qu'au fur et à mesure, la rivière commence à baisser. Gott hat erlaubt, so mit der Zeit, dass der Fluss dann wieder ruhiger wurde. À ce moment donné, tout s'est stoppé d'un coup. In dem Moment, auf einen Blick, ist alles dann gestoppt auf einmal. Ça a été une expérience pilier pour nous trois. Das war eine sehr bedeutsame Erfahrung für uns drei. Ça nous a beaucoup rapprochés tous les trois. Das hat uns alle drei nochmal mehr zueinander gebracht. On a pris beaucoup de temps pour s'en remettre. Wir haben sehr viel Zeit gebraucht, das zu verarbeiten. Mais on a vu la gloire de Dieu dans nos vies. Aber wir haben die Ehrlichkeit Gottes in unserem Leben gesehen. À ce moment, c'était comme une évidence. In dem Moment, das war so wie ganz normal, On a su que Dieu avait un plan très précieux pour nous trois. dass wir erkannt haben, Gott hatte einen sehr wichtigen Plan für uns drei. Lors du séminaire, Und während dieses Seminar da, on a beaucoup appris sur nous-mêmes, wir haben sehr viel über uns selbst gelernt. sur notre rapport quand on est dans le mariage avec nos parents, Über die Beziehung, während wir in der Ehe sind, unsere Beziehung in Bezug auf unsere Eltern, vis-à-vis des autres, in Bezug auf andere Leute, mais aussi dans notre couple respectif. aber auch in unsere eigentliche Ehe. Et ce jour-là, Und an dem Tag j'ai été poussée à témoigner non seulement de ça, mais aussi du fait que Dieu n'est pas sourd pour entendre. ich war dann eingeleitet, ein Zeugnis zu geben, nicht nur über die Rettung aus dem Fluss, sondern auch die Tatsache, dass Gottes Ohren nicht zu sind, um uns zuzuhören. Je me suis toujours disqualifiée, Ich habe mich selber immer rausgenommen, même si tout était en moi. auch wenn ich wusste, alles war in mir drin. Même si j'ai eu des expériences professionnelles. Auch wenn ich professionelle Erfahrung sammeln konnte. Mais j'avais vraiment besoin d'être diplômée pour me sentir légitime. Aber für mich, es verlangte, Diplom zu bekommen, um mich als gerechtfertigt zu fühlen, bestätigt zu fühlen. Et j'ai été poussée comme à contacter une femme qui avait sa maison de haute couture à Paris. Dadurch wurde ich dann angeleitet, eine Frau in Paris zu kontaktieren, die dort eine Nähstube hatte. Parce que le pasteur nous avait dit peu de temps avant Ja, der Pastor hatte uns vor ein paar Zeit davor gesagt, que quand on commence à marcher, Dieu marche avec nous. dass an dem Moment, wo wir anfangen zu gehen, dann geht Gott mit uns, Si c'est dans son plan, wenn es in seine Pläne ist, si c'est ce qu'il veut qu'on fasse. wenn es das ist, was er von uns erwartet. En règle générale, ces personnes-là, ils sont inatteignables. On ne peut pas leur parler comme ça. Normalerweise solche Persönlichkeiten, man kann mit denen nicht so einfach in Gespräch kommen. Et par mon pas de foi, j'ai été en contact directement. Enfin, j'ai eu les coordonnées personnelles de la personne en question. Aber durch meinen Glaubensschritt konnte ich
die Kontaktdaten von dieser Person bekommen von der professionellen Nähstube. Et je voulais juste encourager la foule à savoir que si c'est dans le plan de Dieu, même si tu es aussi peureuse que moi finalement, enfin je suis pas peureuse, mais parfois j'ai peur du rejet, donc j'ose pas certaines choses. Ich möchte dich hier einfach ermutigen. Vielleicht bist du manchmal beängstlich, wie ich manchmal bin, in einige Sachen sich zurückzuziehen. Que c'est possible, on peut atteindre n'importe qui par la grâce de Dieu. Ich möchte dir sagen, das ist möglich. Du kannst irgendwer erreichen mit Gottes Gnade. Et pasteur Aimé, pasteur Augustin était là ce jour-là Und Pastor Emil und Pastor Augustin war da an dem Tag et ils m'ont beaucoup encouragé à poursuivre. und die haben mich so sehr ermutigt, weiterzumachen. Ça m'a touchée Das hat mich berührt. parce que je me suis dit, waouh, ils me connaissent pas. Dann habe ich mir gesagt, wow, die kennen mich nicht mal. Et pourtant, ils croient en moi. Trotzdem glauben die in mir. En suivant, il y a eu la sœur Dani qui m'a dit, hé ma sœur, Und weiter in diesem Seminar, da gab es eine Schwester namens Dani und sie ist zu mir gekommen on doit rester en contact, hein, und sie hat gesagt, lass uns in Kontakt bleiben, ne? parce que je veux apprendre la couture. J'aimerais que tu me donnes des idées, comment faire, etc. Denn ich möchte das Nähen lernen, ich hätte gerne Idee von dir bekommen. Ça faisait la deuxième confirmation. Das war für mich die zweite Bestätigung. En même temps, on me tire par là Und et comme un frère qui me dit, tu sais combien de temps que je cherche une couturière? Und gleichzeitig bin ich dann hingezogen. Ein Bruder sagt mir, weißt du, wie lange ich nach einer professionellen Nähe suche? Ça fait longtemps que ma femme et moi, nous commençons à prendre de l'âge, que nos enfants ne veulent pas reprendre l'affaire. Es ist jetzt sehr viel Zeit. Meine Frau und ich, wir werden alt und unsere Kinder wollen unser Geschäft nicht weiterführen. Et on a besoin de quelqu'un qui veut bien reprendre l'entreprise. Und wir brauchen jemanden, der unser Unternehmen übernehmen kann. Ça faisait la troisième confirmation. Das war so die dritte Bestätigung. Faut savoir qu'avant de venir au séminaire, Bevor ich zu dem Seminar da gegangen bin, j'ai dit Seigneur, j'en ai marre de tourner en rond. hatte ich dem Herrn gesagt, es reicht, ich möchte nicht mehr so um mich herum drehen. De voir tous ces talents et ces dons que tu m'as donnés naturellement, Diese ganze Talenten und Gaben, die du mir natürlicherweise gegeben hast, qui surprennent tant de gens, die viele Menschen überraschen, mais au final que je peux même pas appliquer. aber wo ich am Ende des Tages davon das nicht umsetzen kann. Et je me suis retrouvée à travailler avec lui tout le temps que j'étais en Guadeloupe. Und mit dem Mann, die ganze Zeit, wo ich in Guadeloupe war, habe ich dann gearbeitet. Entre-temps, je n'ai jamais oublié ni Pasteur Augustin ni Pasteur Aimé. Und während dieser ganzen Zeit habe ich nie Pastor Augustin, Pastor Aimé vergessen können. Je sais pas, j'étais comme poussée vers eux. Ich war so zu denen gezogen. Leur amour et leur façon d'enseigner, Deren Liebe und deren Art und Weise zu lehren, c'était comme une couverture chaleureuse. das war wie eine warme Decke. Je me suis sentie vraiment considérée, Ich habe mich wirklich wahrgenommen gefühlt, aimée, geliebt, acceptée. aufgenommen. Et j'ai gardé contact avec eux quand je suis repartie en France. Und ich habe mir den Kontakt behalten, nachdem ich nach Frankreich umgezogen bin. Comme je sais que Pasteur Aimé est psychothérapeute, Da ich weiß, dass Pastor Emi Psychotherapeutin ist, et comme on m'a toujours appris que quand tu te maries, c'est pour la vie, und es wurde mir immer gelehrt, wenn du heiraten, ist es für das Leben. peu importe qu'on te batte, qu'on te frappe, qu'on te persécute, Egal, bist du geschlagen, bist du geschimpft, bist du unter Drangsal,
tu as fait le choix, donc tu assumes. Du hast die Wahl gemacht und du stehst dazu. Donc je suis allée vers elle avec un autre pas de foi. Ich bin also mit einem anderen Glaubensschritt zu ihr gegangen. Et je lui ai dit que j'avais réellement besoin d'aide. Und ich habe ihr gesagt, ich brauche wahrlich Hilfe. Je ne suis pas du genre à me livrer aussi facilement. Ich bin nicht so die Art von Person, die sich zu schnell öffnet. Mais j'ai senti qu'avec elle, je pouvais le faire. Aber ich spürte, bei ihr konnte ich das tun. Et avec aussi l'encouragement et les soutiens prompts de la sœur Anna. Und auch mit dieser Ermutigung und spontane Unterstützung von Schwester Anne. Et de voir que je disparaissais une semaine et on me voyait pas et pourtant je connaissais personne et personne ne me connaissait. Ich konnte vielleicht eine Woche lang verschwinden, keiner hatte mich gesehen, ich kannte keiner und keiner kannte mich eigentlich. Mais elle continuait à m'appeler encore et encore. Sarah, comment tu vas? Je t'entends pas, qu'est-ce qui se passe? Aber sie hatte mich immer wieder angerufen, Sarah, wie geht es dir? Ich höre dich nicht, was ist los? Au début, j'avais honte de lui dire tout le temps, chaque fois, que ça n'allait pas. Am Anfang schämte ich mich, ihr zu sagen, dass es nicht geht, dass es nicht gut geht. Mais elle m'a vraiment montré que, t'inquiète pas, Aber je suis là. Sie hat mir wirklich gezeigt, sorg dich nicht, ich bin da. Récemment, j'ai vu la vidéo de Pasteur Aimé qui disait qu'elle était arrivée à Ingolstadt, tout ça. Und neulich habe ich die Video von Pastorin Eme gesehen, wo sie gesagt hat, ich bin nach Ingolstadt angekommen und so. Je me suis dit, au vu de ce que je vois, j'aurais aimé être là aussi, moi. Dann habe ich gesagt, mit denen, was ich gerade erlebe, wünsche ich mir so sehr, auch dort zu sein. Malheureusement, j'ai pas les moyens. Unglücklicherweise habe ich keine finanziellen Mittel Et je sais même pas comment y aller. und ich weiß nicht, wie ich dahin kommen kann. 2 jours après, Pasteur Aimé m'appelle. 2 Tage später ruft mich Pastorin Eme Elle me dit, tu sais, je suis à Ingolstadt und sie sagt, weißt du was, ich bin in Ingolstadt. et on fait un séminaire. Tu veux pas venir? Wir sind gerade in einem Seminar. Willst du nicht dazu kommen? Je lui ai dit, Pasteur, j'aurais tellement aimé, mais j'ai pas les moyens de venir. Dann sage ich ihr, Pastorin, ich würde sehr gern da kommen, aber mir fehlt die Mittel dazu. Elle me dit, ok. Dann sagt sie, okay. Et si je te payais le passage? Und wenn ich dir ein Ticket bezahlen würde? Moi, j'étais genre, non, je peux pas accepter. Dann habe ich so gemacht, das kann ich nicht annehmen. Puisque mon père m'a toujours appris qu'on donne rien pour rien. Denn mein Vater hat mir immer beigebracht, du bekommst nichts für nichts. Mais j'étais comme, si elle le fait, c'est que le peu que j'ai vu, elle est bienveillante, c'est sûr. Dann habe ich mir gedacht, ich weiß, wie freundlich und gastfreundlich sie ist. Sur le coup, j'ai cru que c'était a joke. Und ich habe mir gedacht, spielt sie jetzt mit mir oder wie? Donc je lui ai dit, ok, je veux. Dann habe ich gesagt, ja, ich würde kommen. Elle m'a dit, ok, ben on va voir ça avec Pasteur Chibi. Hat sie gesagt, ja, dann sehen wir das mit Pastor Chibi an. Et j'ai dit, ok, pas de souci. Habe ich ja dazu gesagt. Faut savoir que quelques secondes avant, Ihr müsst wissen, paar Sekunden davor je pleurais dans ma chambre. war ich weinen in meinem Zimmer. Et je disais, Seigneur, j'ai vraiment besoin de voyager là, j'en peux plus, j'en peux plus. Sagte ich dem Herrn, ich muss unbedingt reisen, ich kann hier nicht mehr. Tu dis projet de paix et non de malheur. Du sagst Projekte von Friede und nicht Unglück. Mais pourtant, regarde ma vie, est-ce que ça reflète projet de paix et non de malheur? Aber mein Leben, ist es wirklich Friede und anstatt Unglück?
J'ai vécu énormément d'expériences fortes avec Dieu. Ich habe so viele Erfahrungen, starke Erfahrungen mit Gott erleben können. Et je sais qui il est. Und ich weiß, wer er ist. Et j'ai eu la conviction profonde que si il a envoyé le pasteur Kazadi me dire ça, Und ich habe diese feste, tiefe Überzeugung bekommen, dass wenn er dann Pastorin Kazadi geschickt hat, um mir das anzubieten, c'est qu'il m'avait vraiment entendu. dann hatte er mein Gebet aufgehört. Donc, j'ai commencé à me réjouir dans ma chambre. Dann habe ich in mein Zimmer angefangen zu jubeln. Ja, ich gehe dahin. Tout en étant réservé au cas où ça capote. Und ich war trotzdem ein bisschen zurückgehalten nach dem Motto, vielleicht funktioniert das doch nicht. Et ils m'ont rappelé. Und dann haben die beiden mich angerufen wieder, Et comme a dit pasteur Chibi, wie Pastor Chibi vorhin gesagt hat. on a lutté pour que je puisse venir ici. Wir haben gekämpft, dass ich hier kommen kann. Et comme je vous ai dit au début, Wie ich am Anfang gesagt habe, pour moi la famille ne signifiait rien du tout. für mich hatte die Familie keine Bedeutung. Mais depuis que je suis ici, Aber seitdem ich hier bin, la famille a vraiment beaucoup plus de sens que je le pensais. die Familie hat noch mehr Sinn bekommen, als was ich mir gedacht hatte. L'amour que vous m'avez apporté alors que vous ne me connaissiez même pas. Die Liebe, die ihr mir gezeigt habt, obwohl ihr mich überhaupt nicht kennt. Il n'y a même pas de mots pour décrire ça. Es gibt kein Wort, um das zu erklären. De m'avoir fait venir ici, Mich hier eingeladen zu haben, d'avoir payé mon passage alors qu'on ne me connaissait même pas. mein Ticket bezahlt zu haben, ohne mich mal zu kennen. De me dire que ma présence est voulue Mir zu sagen, ich bin hier gerne angesehen et qu'on espère que je revienne. und dass man hofft, dass ich wiederkomme, Ça n'a pas de prix pour moi. das hat keinen Preis für mich. Ça m'a chamboulé Das hat mich durcheinander gebracht. et c'est pour ça que j'étais triste ces derniers temps. Deswegen war ich traurig diese letzte Zeit. Parce que j'ai comme eu un sentiment que on m'arrachait de nouveau à ma famille. Weil ich hatte den Eindruck, ich werde bald wieder von meiner Familie entwurzelt. Maintenant que j'ai trouvé ma place, Jetzt, dass ich meinen Platz gefunden habe, je dois déjà partir. jetzt muss ich schon wieder gehen. Pour finir, Um zu Ende zu kommen, aujourd'hui, heute, je peux vraiment dire, j'ai vraiment une famille. ich kann wirklich sagen, ich habe eine Familie. Je me sens aimée de vous, Ich fühle mich von euch geliebt, acceptée telle que je suis, aufgenommen, genau wie ich bin, avec mes manquements et mes faiblesses, mit meinem Mangel und meiner Schwäche, sans intérêt. ohne Interesse. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Das wollte ich mit ihr euch teilen. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Gott ist wunderbar. Dieu est merveilleux. Amen. Amen. Das war ein starkes Zeugnis. C'est un très fort témoignage. Und sie hat gesagt, das war nur ein Teil von ihrem Zeugnis. Et elle a dit que c'était juste une partie de son Und témoignage. es ist aber schon sehr gewaltig. Et c'est déjà puissant. Amen. Amen. Ich möchte noch einer Person die Möglichkeit geben, Zeugnis abzulegen. Ich sehe aber 2 Hände, dann kommt hier vorne beide. Donc, je voulais donner la possibilité à une personne de témoigner, mais je vois déjà 2 mains. Ja. Donc, vous pouvez avancer. Fange mit Mama Shilomi und Collins, du bleibst da. Nous commençons avec Maman Shelomi Dann et wird Mama Shilomi sehr kurz sein, wenn sie dich sieht. Amen. Ah, Mama Christelle auch. Okay. Amen. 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 Je voudrais bénir le Seigneur pour le programme qui s'est déroulé cette Ich semaine. möchte den Herrn danken für das Programm von dieser Woche.
Quand on a annoncé le programme, Als dieses Programm angekündigt wurde, je me suis dit, je vais assister à ce programme pour être instruite sur la question du mariage et du couple. ich habe mir gesagt, ich nehme daran teil, um über Ehe und Familie informiert zu werden, gelehrt zu werden. Et pendant le déroulement du programme, le Seigneur m'a non seulement instruite dans cet aspect, mais il m'a visité de façon personnelle. Und während dieses Seminar wurde ich nicht nur von dem Herrn gelehrt, sondern ich wurde persönlich sehr eingeprägt von dem Herrn. Vendredi à la fin, Ivo m'a dit, ton frère et ta sœur, ils ont tout organisé pour toi. Am Ende, letzten Freitag, ist Ivo zu mir gekommen, hat gesagt, hey, dein Bruder und deine Schwester, die haben das Ganze hier nur für dich organisiert. Oui, et je lui ai dit, ya. Dann habe ich ihm gesagt, oui, oui. En fait, j'avais des attentes dans le cadre du couple, effectivement. Ich hatte Erwartungen, was die Ehe angeht. Mais je ne savais pas que le Seigneur allait me visiter aussi de façon personnelle. Aber ich hatte nicht erwartet, dass ich persönlich von dem Herrn angeprägt werde. Et je voudrais juste bénir le Seigneur pour le couple Leba, Und ich möchte den Herrn danken für das Ehepaar Leba, pour le couple Kazadi. für das Ehepaar Casali. Depuis dimanche, quand on a fait le culte à München, Seit Sonntag, wo wir in München einen Gottesdienst gefeiert haben, Papa Augustin était là. Papa Augustin war da. Le message déjà m'avait beaucoup touché Die Botschaft hatte mich schon sehr berührt. et je l'ai pratiquement confisqué après le culte. Ich habe ihn in Gefangenschaft genommen nach dem Gottesdienst. Aussi bien que les autres membres n'ont pas pu parler avec lui. So viel, dass die anderen Mitglieder keine Zeit hatten, mit ihm zu reden. Et depuis ce dimanche, j'ai eu comme une conviction que le Seigneur prévoyait vraiment quelque chose pour moi. Pour Und ce seit dem programme. Sonntag habe ich den starken Eindruck gehabt, der Herr hatte was Besonderes für mich geplant. Et par la suite, vraiment, j'ai vu la main de Dieu. Und danach habe ich wirklich die Hand Gottes gespürt. Je sais qu'il a commencé de grandes choses en moi. Ich weiß, er hat in mir große Dinge gestartet, Parce que l'étape psychologique dans laquelle je me trouve maintenant, cette semaine, aujourd'hui, denn die psychologische Zustand, wo ich mich heute, diese Woche befinde, est très loin de celle d'il y a une semaine. ist sehr weit von dem, was vor einer Woche der Fall war. Et je voudrais grandement bénir le Seigneur. Und ich möchte sehr viel den Herrn dafür danken. Je voudrais lui dire merci de m'aimer autant. Ich möchte ihm danken, mich so sehr zu lieben. Je voudrais lui dire merci pour le mari qu'il m'a donné. Ich möchte ihm danken für den Ehemann, den er mir gegeben hat. Amen. Aber Et je sais que peu importe les obstacles et tout ce qui s'est passé dans mon esprit ou physiquement, und ich weiß, egal welche Herausforderungen, Hindernisse, was in meinem Geist oder wie auch immer geschehen war, je sais que ce que le Seigneur commence, il achève toujours. ich weiß, was den Herrn anfängt, er bringt es immer zu Ende. Et d'avoir été localisé par lui, Und dass ich von ihm gefunden worden bin, pour moi c'est une victoire. das ist für mich ein Sieg. Amen. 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 Bon, je dis merci à Dieu pour le programme qui vient de se passer, Famille Tolérante. Danke Gott für dieses Programm Familie auf dem Fels. Bon, mon cœur est vraiment rempli avec beaucoup la joie, Mein Herz ist voller Freude, parce que c'est une grâce d'avoir une possibilité de venir
ces genre de programmes. Denn das ist eine große Gnade, die Möglichkeit zu haben, an solche Programme teilnehmen zu können. J'avais eu le temps de causer avec mes collègues au travail pour dire que la semaine c'est pas le travail. Ich konnte mit meinen Kollegen reden, um denen zu sagen, diese Woche bin ich nicht auf der Arbeit zu sehen. J'avais donné la raison pourquoi je ne serai pas là. Hatte ich den Grund auch genannt. Il m'a demandé, ok, pour ça, est-ce que on paie combien? Dann haben die gesagt, wie viel zahlt man, um dort daran teilnehmen zu Je dis que können. non, c'est juste que 100 €. Dann habe ich gesagt, ja, nur 100 Euro. Je m'ai regardé, il m'a dit bizarre. Und die haben mich so komisch geschaut. Il m'a posé une question. Bon, j'avais dit, comme je comprends en allemand. Die haben mir eine Frage gestellt. Ich versuche das jetzt wiederzugeben, wie ich das auf Deutsch verstanden habe. C'était pas une question. Elle m'a dit quelque chose, je vais traduire exactement comme elle m'a dit allemand. Die haben mir was gesagt und das möchte ich hier jetzt weiter sagen. Tu passes sur un programme, tu payes 100 € on t'apprend comment gérer une femme, c'est impossible. Gehst du zu einem Programm und du zahlst 100 Euro, damit man dir beibringt, wie du mit einer Frau umgehen kannst? Das geht doch nicht. Le temps là, je n'ai même pas répondu, c'est m'a dit Gloire, tu es dans mon cœur. Ich konnte keine Antwort geben. Ich habe in meinem Herzen nur gesagt, gelobt sei der Herr. Bon, je prends aussi le temps ici pour dire clairement merci Ich nehme beaucoup. die Zeit hier, um wirklich vielen Dank zu sagen. J'étais vraiment béni. Ich war wirklich gesegnet. Quelque chose que je peux jamais oublier, c'est Etwas, was ich nie vergessen werde. quand tu essaies d'être une bonne personne, Wenn du versuchst, eine gute Person zu werden, ce n'est pas pour toi, es ist nicht für dich selbst, c'est pour les gens à côté de toi sondern für die Menschen in deiner Umgebung et pour ton génération. und auch für deine Generation. Ça m'a touché, maman. Das hat mich Ça, berührt, Mama. c'est mon motto de ma vie maintenant. Das ist jetzt mein Motto geworden, Parce que je vais laisser un legacy. weil ich werde ein Erbe zurücklassen. Vraiment, CBS, je n'ai pas un mot à dire. CBS, ich Je habe connais kein les choses qui dans mon anderes cœur. Wort zu sagen. Gott weiß alles, was ich auf dem Herzen habe. Papa Chilmi, Papa Shibi, tu es un vrai père. Amen. du bist ein guter Vater. Amen. Amen. Gott ist gut. Bitte, Moni. Okay. Meine Frau hat gesagt, sie hat das Mikrofon, ich kann nicht Nein sagen zu ihrer Zeugnis. Elle a le micro et je peux pas dire non à son témoignage. Donc, amen. Donc, je vais essayer d'être bref. Ich versuche kurz zu sein. Je voudrais juste te dire merci parce que mon cœur est rempli de reconnaissance. Ich möchte ihm einfach Danke sagen. Mein Herz ist voller Dankbarkeit. Parce que tout ce que nous avons appris pendant ce séminaire, c'est vraiment pas pour acquis, mais c'est la grâce de Dieu qui l'a permis. Alles, was wir gelernt haben, das ist nicht selbstverständlich, sondern das ist aus seiner Gnade. Je dis vraiment merci au couple Kazadi. Ich sage vielen Dank zu dem Ehepaar Kazadi. Merci vraiment pour votre profondeur dans la parole de Dieu, votre transparence. Danke für eure Tiefe im Wort Gottes, eure Überschaubarkeit. Merci pour vos sacrifices parce que nous voyons et les vies sont changées, particulièrement aussi les nôtres. Danke für das, was ihr tut. Wir sehen das und unsere Leben sind auch verändert Je dadurch. dis aussi merci au couple Leba qui se sont déplacés avec les enfants pour pouvoir nous bénir. C'était vraiment incroyable. Danke auch das Ehepaar Leber, die waren unterwegs mit den Kindern, um uns zu segnen. Das war unglaublich. Et merci à toute l'équipe d'organisation, chacun avec son domaine, et tout le monde a vraiment payé le prix pour que nous puissions réussir à suivre ce programme. Danke zu dem ganzen Organisation-Team, jeder in sein Gebiet, jeder hat einen Preis bezahlt, dass wir das durchführen können. Et je voudrais aussi dire particulièrement merci à mes enfants, Jessica, Jess, Joanna, Jared. Ich möchte meine Kinder besonders danken, Jessica, Jared. Je leur dis merci vraiment pour leur sacrifice.
Danke für eure Opfer, pour leur amour, für deren Liebe, pour leur patience. für deren Geduld. Ils savent qu'ils sont des enfants du ministère Die wissen, die sind Kinder von Amt. et ils savent qu'ils sont bénis de Dieu. Und die wissen, die sind von Gott gesegnet. Ils ont leur façon de servir le Seigneur et c'est profond pour moi. Die haben deren Art und Weise, Gott zu dienen. Und das ist für mich sehr tief. Et si j'ai pu assister à ce séminaire de façon paisible, c'est grâce à eux aussi. Wenn ich hier friedlich daran teilnehmen konnte, die haben das ermöglicht. Je suis vraiment profondément touchée par vous, Ich vraiment. bin tief Je berührt. suis reconnaissante au Seigneur de vous avoir. Ich danke Gott für eure Leben. Vous aurez un gros cadeau de ma part. Ich werde ein großes Kado von mir haben. Mais ça ne dépassera pas les bénédictions que le Seigneur a pour vous au nom de Das Jésus. wird nicht sein gegenüber die Segen, was Gott für euch hat in Jesus. Et pour clôturer, je voudrais dire merci à Collins. Je ne pouvais pas me taire. Am Ende möchte ich Collins nochmal Danke sagen. Est-ce qu'on pourrait applaudir pour lui? Comme il a dit, il est une bonne personne pour toute sa génération. Er ist eine gute Person für seine ganze Generation. Collins a travaillé. Collins hat so sehr Il s'est gearbeitet. sacrifié et Er j'ai hat vu. sich geopfert und ich habe es gesehen. À un moment, quand j'allais vers lui, j'étais mal à l'aise, je disais à Dieu que ouais, Seigneur, il va même réagir comme moi. Il va dire que toujours moi. Jedes Mal, wo ich eine Bitte hatte, habe ich mir gedacht, was würde er jetzt sagen? Immer wieder hin. Mais quand j'allais vers lui, il me répondait avec douceur et amour. J'ai dit, waouh, Aber jedes Mal gab es eine sanftige Antwort und Liebe. tu es béni, Collins. Du bist gesegnet, Collins. Je t'aime gros comme ça. Ich liebe dich so. Ouais. Que le Seigneur vous bénisse tous. Amen. Segnet euch. Amen. Amen. Gott ist gut. Du stehst schon, du stehst schon auf. Ich kann nicht Nein sagen. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Du darfst mehrere Worte sagen. Amen. So, dann sage ich ein paar Wörter. Je veux dire dans quelques mots. Ich habe wirklich das gesagt, dass Brüder und Schwestern für Shalom was organisiert haben. J'ai vraiment dit ça vendredi que Aber le frère et la sœur ont organisé ça pour Shelomi. ich denke, das hat eigentlich Gott gemacht. Et je pense que c'est Dieu qui l'a fait. Und nicht nur für Shalom, Et ce n'était pas seulement pour Shelomi et Cédric, sondern für uns alle. mais pour nous tous. Und heute wurde ich gefragt, Et ob aujourd'hui, ich und Svetla unsere Hochzeit wieder gefeiert haben. et wieder was? Hochzeit. Ob ihr? Wieder unsere Hochzeit gefeiert haben. Ok. Aujourd'hui, quelqu'un m'a posé la question, est-ce que Svesla et moi avons fêté notre mariage de nouveau? Aufgrund dieser Aufnahmen von À cause des photos d'hier. Das war kurzer Gedanke und dann war mir klar, das war wirklich hoch. Et ça, c'était des petites pensées qui ont été partagées. Et là, je me suis rendu compte que c'était très grand ce qu'on a fait. C'était vraiment le mariage, élevé le mariage. Que c'était vraiment ça. Nicht nur für uns beiden, sondern für viele Paare, Et c'était pas seulement pour elle et moi, mais c'était pour plusieurs couples. weil wir sehr reichlich gesegnet sind. Parce que nous sommes richement bénis. Und ich denke, ich weiß viel mehr über die Ehre und die Liebe. Und ich sage, es wird immer besser. Et je crois que je comprends un peu mieux maintenant au sujet du couple et de l'amour. Et je crois que ça va s'améliorer davantage. In unserer Ehe. Dans notre mariage. Gott ist groß, Gott ist groß. Dieu est grand, Dieu est grand. Amen. Amen. Sehr schön. Amen. Du hattest recht aufzustehen. Amen. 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 Nochmal ein Applaus. Applaudissons encore pour le Seigneur. Amen. Gott ist wunderbar.
Dieu est merveilleux. Ich möchte auch einige Leute Danke sagen. Je voudrais aussi dire merci à certaines personnes. Der Bruder Hermann verdient einen Ah Applaus. oui. Donc, le frère Herman, est-ce qu'on pourra applaudir pour lui? Ja, das ist gut, Amen. Dieu est bon. Seitdem er da ist die Verlorene ein bisschen erleichtert. Depuis qu'il est là, Fallon est un peu allégé. Die darf sich jetzt auf eine Sache konzentrieren, Elle peut se concentrer maintenant sur une chose. bis wir fertig sind. Jusqu'à ce qu'il finisse. Amen. Gott ist gut. Dieu est Amen. bon. Amen. Und vielen Dank an meine Tochter Agathe. Merci beaucoup à notre sœur Agathe. Wow. Manchmal habe ich ihr gesagt, ich weiß nicht, ob die Salbung hier drin ist oder da draußen ist. Parfois, je lui dis que je ne sais pas si l'onction est plutôt ici ou bien dehors. Weil jedes Mal, wenn wir Pause gesagt haben, Parce que chaque fois que nous avons parlé de pause, sind alle nach draußen tout le monde courait vers le dehors. und keiner wollte mehr rein. Et personne ne voulait plus entrer dans la Pause salle. ist vorbei. On dit la pause est finie. Keiner möchte rein. Personne ne veut Es entrer. wird draußen nur leckere Sache gegessen. Parce qu'il y avait des bonnes choses dehors. Vielen Dank für Amen. deine alles. Merci beaucoup pour tes sacrifices et tout ce que tu as fait. C'était très bien. Amen. Amen. Und wenn du das noch nicht probiert hast, heute nach dem Gottesdienst haben wir noch die leckere von gestern, die ist da aufgebaut. Et là dehors, nous avons encore les bonnes choses d'hier que nous allons partager ensemble. Amen. Gott ist gut. Dieu est bon. Wir haben auch Leute gehabt in der Küche. Nous avons aussi eu des personnes à la Die cuisine. Gael Notre sœur Gaëlle. hat uns viel geholfen. Elle nous a beaucoup aidé à la Amen. cuisine. Amen. Die Lorine, sie ist Die jetzt Sœur heute Lorine. Morgen gegangen, Qui est déjà partie. sehr viel geholfen. Elle nous a beaucoup aidé. Genau. Und Esti sagt moi aussi. Merci. Moi. Ainsi dit moi aussi, moi aussi. Amen. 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 Ja, das war sehr schön. Danke C'était für très eure bien. Dienst. Merci pour votre Viele service. haben geleistet Plusieurs personnes ont donné le meilleur d'eux. und daraus ist das geworden, was hier gemacht wurde. Et c'est pour ça que nous avons pu faire ce que nous avions. Nicht nur hier, sondern auch bei uns zu Hause. Pas seulement ici, mais chez nous aussi à la maison. Also meine Frau, die hat nicht zu viel gearbeitet dieses Mal. Ma femme n'a pas beaucoup travaillé cette fois-ci. Weil es gab sehr viele Hilfe. Parce qu'il y avait beaucoup d'aide. Amen. Amen. Ich konnte ein bisschen mehr Zeit mit ihr verbringen als sonst. Je pouvais encore passer plus de temps avec elle. Ja, ne? Weil es gab gute Leute zu Hause, die mitgebracht haben, mitgeholfen haben. Parce qu'il y avait de bonnes personnes à la maison qui ont aidé. Amen. Amen. Die Lea, Léa. der Arno, Ado. die Maeva, Maëva. die Luna. Muriel. Amen. Der Pastor Le Cédric. pasteur Cédric. Ich möchte euch eine kurze Geschichte erzählen. Je voudrais vous raconter une petite histoire. In 2014, En 2014, ich denke 2000, vielleicht 15 oder sowas, peut-être 2015, ist Mama mir zu uns nach München gekommen. ma mère est venue chez nous à la maison. Und Pastor Cédric hatte was gekocht bei uns zu Hause. Et le pasteur Cédric avait préparé quelque chose pour nous à la maison. Sie hat gegessen. Elle a mangé. Das ist sehr gut. Elle a dit c'est très bon. Dieser Junge, Ce jeune, der muss meine Schwester heiraten. il doit épouser ma soeur. Das war 2015. C'était en 2015. Und in 2022 Et en 2022, haben die beide geheiratet. les deux se sont mariés. Nicht, dass beide zusammengebracht wurden, sondern die haben sich einfach unabhängig davon gefunden. Ce n'est pas que les deux ont été mis ensemble, ils se sont rencontrés
de façon hasardeuse, donc Und das ist par auch hasard. nicht schlecht, wenn man Menschen zusammenbringt. Das Et c'est ist pas auch aussi positiv. mauvais qu'on mette les gens ensemble, c'est aussi positif. Was möchte ich sagen? Qu'est-ce que je voudrais dire par là? Als das Ehepaar Kasadi am Samstag gekommen sind, Lorsque le couple Kazadi est arrivé le samedi, der Pastor Cedre, der hat genau das gleiche Essen gekocht. le pasteur Cédric a préparé encore la même chose. Das Essen, was die Prophetie erzeugt hatte. Le repas qui a fait naître la prophétie. Mama Emi hat so viel gegessen. Maman Aimée a tellement mangé Ihr Mann hat nur so ab und zu so geschaut. et son mari regardait de temps en temps son plat. Sie jetzt auf oder nicht? Elle n'arrête pas bien. Amen. Amen. Das war eine sehr schöne Zeit. C'était des beaux moments. Und das ist die Familie und das ist, wo Gottes Segen da ist. Et c'est la famille, c'est là où le Seigneur, la présence de Ich Dieu sage y est. danke an alle, die auch online sind. Je dis merci à toutes les personnes qui sont en ligne, Alle, die finanziell dazu beigebracht haben. toutes les personnes qui ont participé de façon financière. Einige konnten nicht mal vor Ort kommen, aber die haben gesagt, wir wollen helfen. D'autres personnes ne pouvaient pas se déplacer, mais elles ont dit, nous allons aider. Und nur dadurch konnten wir einen Teil davon wirklich decken. Et à cause de leur soutien, nous pouvons couvrir cette tâche. Amen. Amen. Wow. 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 Sag mit mir, wow. Dis avec moi, wow. God is good. Dieu est bon avec son So, bevor wir mal mit hier kommen, haben wir auch am Samstag ein Mädchen, die bald Frau wird, gefeiert. Avant que maman Aimée n'arrive, nous avons Une fille qui va bientôt devenir femme. une fille qui va bientôt devenir femme samedi. Amen. Amen. Ich möchte kurz ein Zeugnis geben. Elle voudrait donner un court témoignage. Ich lade hier die Schwester Gaëlle. Je voudrais inviter ici notre sœur Gaëlle. Bonjour à tous. Guten Morgen allerseits. Je n'aime pas trop rester ici devant pour parler. Ich mag es nicht so sehr vorne zu sein. Mais en restant assise à ma place, j'ai ressenti vraiment le besoin de dire merci à Dieu en public. Aber Devant tous. ich saß da und ich habe wirklich diese Bedürfnis gespürt, Gott in der Öffentlichkeit Danke zu sagen und an euch alle. Voilà, et pas juste seul, juste comme ça en fait. Und nicht nur für mich selber Gott zu danken. Bon, j'aimerais d'abord dire aussi merci à Dieu pour le fait qu'il m'ait envoyé dans le CBS. Ich möchte Gott danken, dass mich in der CBS Church geschickt hat. Voilà, parce que je suis arrivée ici au CBS l'année passée en avril. Denn ich bin seit letztes Jahr im April in CBS reingekommen Avec cette envie-là d'être encore plus proche de Dieu. mit dieser Bedürfnis, noch nahe zu Gott zu kommen. Et bien avant de venir, je refusais, sinon je pense que c'était depuis l'année passée que je devais être là. Das war schon vorletztes Jahr, wo ich eigentlich dazu kommen konnte. Mais je refusais parce que je me disais non, je préfère rester dans mon coin là où je suis, là où je connais déjà. Aber ich habe es verzögert, weil ich habe gesagt, ich bleibe lieber in meine Ecke, wo ich schon kannte, wo ich mich schon sicher fühlte. Voilà, et chaque fois il y avait toujours cette pensée là qui revenait dans mon esprit d'entrer dans le CBS parce que je l'ai connu à travers Lorim. Aber jedes Mal war ich beschäftigt mit diesen Gedanken, in der CBS Church reinzukommen. Ich hatte von der Gemeinde durch die Schwester Lorin mitbekommen. Voilà, et lorsque j'ai commencé,
j'étais juste en phase, ok, observation, mais aussi je me concentrais beaucoup plus sur ma relation avec Dieu. Und am Anfang war ich so Beobachtung, Modus und dann wollte ich auch eher meine Beziehung zu Gott stärken. Et plus le temps passait, je me rendais compte que j'apprenais beaucoup. Je mehr die Zeit verging, sah ich, dass ich sehr viel gelernt hatte. Et pour ça, je rendais chaque fois vraiment grâce à Dieu. Und dafür dankte ich Gott immer wieder. Et à part ça, je dis merci à Dieu parce que à travers le CBS, j'ai également rencontré Evie. Und abgesehen davon danke ich Gott, weil auch in der CBS konnte ich Bruder RW begegnen. Et voilà, hier je n'avais vraiment pas de mots. Und gestern fiel mir einfach die Wörter. En fait, je savais même pas quoi dire. Je me suis dit, ah, vous m'aimez. Ich wusste nicht mal, was ich zu sagen hatte. Hier, nous avons passé presque la moitié de la journée dans les supermarchés. Ma mère est tombée sur une robe et dit, la robe, tu vas t'aller. Bei mir waren wir den halben Nachmittag in Einkaufen und sie hat ein Kleid gesehen, hat sie mir gesagt, das müsste dir passen. Pourtant, on partait pour chez Lomé. Wir waren aber unterwegs eher für die Shelomi. Moi, je partais juste changer ma babouche. Ich ging mit nur, um meine Schuhe auszutauschen. Finalement, même la babouche, je n'ai pas pu changer. Die Schuhe habe ich nicht mal dort getauscht. Mais j'étais intéressée par la robe. J'ai dit, je prends la robe, si même comme, bref, je prends. Das Kleid war interessant und ich habe mich dafür entschlossen, das zu kaufen. Et voilà, je suis vraiment reconnaissante d'avoir rencontré Evie Roland pour sa simplicité. Ich bin dankbar, Evie Roland begegnet zu haben. Für seine einfach sein. Voilà, ouais, pour la personne qu'il est. Für die Person, die ist. Et pour ce qu'il va devenir. Und für das, was sein wird. Voilà. Voilà. Ouais. Aber ouais, et aussi que je l'aime beaucoup. Und dass ich ihn auch sehr liebe. Voilà. Ouais. Bon, pour tout ça, je dis un très grand merci à Dieu. Für alles sage ich vielen Dank an Gott. Merci. Danke. Amen.